Hace un par de semanitas nos acercábamos al Centro de Fisioterapia y Osteopatía Hemogestión para presentarles toda la oferta que nos presentan desde ese centro, una oferta de salud, de cuidado personal, y la verdad que abrimos una puerta que nos va introduciendo por el mundo de la salud. Hay muchas cosas que están relacionadas con la fisioterapia, con la osteopatía, con la nutrición, y aquí tenemos en esta mañana a Maripaz. Jorge, Maripaz, buenos días. Hola, buenos días, Óscar. De nuevo te recibimos en este estudio y hoy vienes muy bien acompañada, aunque no sé yo si así a bote pronto vamos a entender bien los lazos que hay entre la fisioterapia, la osteopatía y el tema de la boca, ¿no? El tema de los dentistas. ¿Quién te acompaña en esta mañana? Pues hoy nos acompaña Luzmila, es una odontóloga de aquí de Sigüenza y pues vamos a hablar sobre el tema del bruxismo y vamos a explicar un poquito qué es el tema del bruxismo, qué tipos hay, qué podemos hacer y qué repercusión tiene, tanto a nivel de la fisioterapia como a nivel odontólogo. Pues te damos la bienvenida, Luzmila. Hola, Conde, buenos días. días. Encantada. Bueno, para situar a todos nuestros oyentes, la Argentina. Hija de la Argentina. Porque tú eres nacida aquí, en Sigüenza. Sí, yo soy de aquí. Vale. ¿Y llevas 3 años ejerciendo tu profesión en nuestra ciudad? Sí. Vale, ¿contenta, feliz? Muy contenta. Mientras bajaba yo al estudio decía, es que qué gusto es, qué calidad de vida el vivir en Sigüenza, ¿no? El escuchar los pajarillos y demás. Sí. Además, con este día soleado que tenemos hoy, que lo tenemos que disfrutar porque parece que va a cambiar el tiempo en breve. Así que nosotros disfrutamos. 3 años ejerciendo tu profesión aquí en Sigüenza. Y tú como dentista, vamos a preguntarte así, vamos a ir a saco, como se suele decir. ¿Qué es el bruxismo? Bueno, pues a ver, el bruxismo es una actividad involuntaria que es parafuncional y que consta de la presión que ejercen los músculos, o sea, una contracción involuntaria de los músculos, una hiperactividad de los músculos de la masticación que conlleva el apretamiento de los dientes o el rechinamiento. O sea, hay 2 tipos de bruxismo. Puede ser un bruxismo céntrico, que es apretar los dientes, y un bruxismo excéntrico, que es el movimiento de lateralidad o movimiento de protusión hacia adelante, hacia los lados. El mover la mandíbula, vamos. Sí, pero con los dientes en oclusión, o sea, con los dientes apretados. Bien apretaditos. Oye, ¿y esto suele ocurrir cuando estamos despiertos? Parece que yo lo tengo relacionado más cuando dormimos. Sí, o sea, hay un bruxismo diurno y un bruxismo nocturno. Es verdad que está muy relacionado con la tensión psíquica, con la tensión emocional, si hay estrés, si hay angustia, hay ansiedad. Entonces, el bruxismo diurno es más fácil a lo mejor de controlar porque eres consciente, estás despierto. Entonces, si te molesta, si te hace dolor, enseguida sueltas. El bruxismo nocturno, como estás inconsciente, está dentro también de uno de los trastornos del sueño. Entonces, está rechinando los dientes con contracciones musculares y son más fuertes. Producen desgastes dentales, producen dolores articulares, dolores musculares. Nos has dicho, Luzmila, que puede venir provocado por nuestra tensión, la tensión que tenemos, una tensión psicológica. Sí, eso es. Vale, Sí, ¿esa es la causa fundamental? Sí. Fundamentalmente sí, la verdad es que es cierto que también están hablando que existe que también un factor hereditario, también hablan que puede ser hereditario, o incluso dice que también por mala oclusión o por mal estado de los dientes también puede producir esa acción del bruxismo. Claro. Siempre están, sobre todo esos son los matices que suele haber, esas causas. Vale, tensión que, supongo que se irá acumulando en la mandíbula y de ahí viene la relación con el centro de fisioterapia, digo yo. Efectivamente, porque, por una parte, simplemente por el hecho de apretar, ¿vale? Pues efectivamente se afecta a nivel dentario, pero claro, la acción de apretar y de rechinar, pues lo que estamos haciendo también es la musculatura, claro, toda contracción es una musculatura que mantenida durante un tiempo, pues provocar, pues como si fuera una especie de contractura, pero a nivel de la musculatura, pues de la articulación temporomandibular, ¿vale? Llamada TM para abreviar. Entonces, simplemente pues como cualquier contractura que podemos tener en el cuerpo, se trabaja pues igualmente, desde hacer pequeños masajes en la zona, incluso aplicación de hielo o calor húmedo, que también suele aliviar la sintomatología. Y claro, además, el bruxismo, ¿cómo normalmente podemos ser conscientes? Porque muchas veces es lo que pasa, que como muchas veces aparece durante la noche, no somos conscientes que tenemos bruxismo. Muchas veces es el propio, a lo mejor, acompañante que nos dice, es que mira, es que por la noche hace ruido cuando estás rechineando, tal. O
O simplemente hay determinados síntomas, por ejemplo, como dolores a nivel de la articulación o incluso dolores de oído. A veces puede irradiarse también a la zona del cuello. Entonces, muchas veces, incluso cuando vas al dentista, él te puede decir, oye, pues mira, tienes un desgaste y puede ser por este motivo, ¿no? O sea, que existe una serie de signos pues que bueno, que nos pueden hacer pensar que podemos padecer de bruxismo. Esto sería más de osteopatía, ¿no? Porque esa presión puede repercutir en otras zonas del cuerpo, como nos estás contando, Maripaz. Sí, efectivamente, pues lo que digo, simplemente porque tiene una serie de dolencias, digamos, que da un dolor referido, ¿vale? Aunque afecte a una musculatura, esa musculatura tiene, digamos, un área donde da un dolor referido, que normalmente lo que digo suelen ser zonas muy, muy cercanas, ¿no? Pues a lo mejor la zona de oído, como he comentado antes, o a nivel cervical, o pues lo que digo, también a lo mejor puede llegar a subir a la zona, digamos, craneal, más de, bueno, puede producirse el dolor o en un lado o en ambos, o sea, es que depende si existe lo que comentaba antes Ludmila, que puede ser una desviación hacia un lado, hacia otro, o hacia adelante o hacia atrás, ¿no? Entonces, bueno, pues por eso, pero bueno, para hacernos un poco la idea es eso. O sea, los síntomas son ese tener los dientes apretados, esa tensión en la boca, esos posibles dolores de cabeza o dolores de cervicales por esa presión y lo que no sé yo muy bien es quién tiene que tratar el bruxismo, ¿el dentista o el fisioterapeuta, Ludmila? Es una combinación, porque nosotros tratamos a nivel bucal poniendo aparatos como son las férulas de descarga que impiden que los dientes entren en contacto, sobre todo a la noche cuando no somos conscientes, y luego en la fisioterapia pues también trabajamos ejercicios musculares para intentar eso, ¿no? Ejercitarlo, sí, relajarlo, estirarlo. Existen, pues, bueno, pequeños masajes que incluso uno mismo se puede hacer. Luego también hay otro tipo de masajes más específicos que ya son intrabucales, que ya, bueno, pues una persona más específica ya debe de hacer, ¿no? Y comentaba Ludmila, pues bueno, que se puede hacer efectivamente a través de odontólogo y fisioterapeuta, pero también, claro, aquí estamos tratando lo que ya es el tratamiento, ¿vale? Entonces, estamos tratando al final las consecuencias de, ¿no? Pero claro, tendremos que ver también cuál es el origen. El origen, como he comentado antes, es pues el estrés. Entonces, claro, había también que ver cómo controlar ese estrés, porque claro, si yo por mucho que ponga una férula, por mucho que yo relaje la musculatura, si yo no voy al origen de ese estrés o esa ansiedad que me provoca o la falta de poder dormir bien, ese insomnio, claro, todo eso lo que va a hacer es volver otra vez a lo mismo. Entonces, creo que la parte también de aprender a hacer ejercicios de relajación nos va a evitar, pues bueno, es la prevención en ese caso para poder evitar el tratamiento. Bueno, es que se abren muchas puertas con estos espacios, claro. Porque tratamos el dentista, tratamos el fisioterapeuta y el osteópata, tratamos los temas de relajación física, interior, ir a las causas del estrés. Quizás esto es un mal de nuestra sociedad. El tema del estrés, el tema de cómo repercute en nuestro cuerpo. Totalmente, y además es que la incidencia es bastante alta, entra entre un 10 o un 20% del porcentaje dentro de la población, o sea, que no es algo... Vamos, que es bastante común. Es común. Y de todas formas, se habla que suele aparecer entre los 17, 20 años, hasta los 40 años, que dicen que suele desaparecer, a veces desaparece de manera... Porque hay que cambiar los dientes ya. Pues esperemos que no. No, esperemos que no. Evitar poner los medios oportunos para evitarlo. Claro que sí, claro que sí. Entonces, a alguno de nuestros oyentes que nos esté escuchando y que nos diga, se esté planteando, ¿yo tengo bruxismo o no tengo bruxismo? Ludmila, ¿tú qué les dirías para identificar si lo tienen o no lo tienen y si tienen la posibilidad de ir a comprobarlo tanto al centro de fisioterapia como al centro odontólogo? Pues yo en la clínica para ver bien si tienen o no ese problema de bruxismo y de disfunción temporomandibular, lo primero que hago es una historia clínica, valorando eso, la profesión, valorando si tienen ruidos o chasquidos en la articulación, si tienen dolores de cabeza, dolores de oído, de ojo, de cuello, dolor dental también. Luego hago una exploración, vemos facetas de desgaste a nivel de los dientes, que están las superficies de las muelas muy lisitas, muy pulidas. Si es un bruxismo excéntrico que tiene una movilidad, o sea que la mandíbula se mueve, que rechinamos los dientes, tenemos los incisivos y los caninos bastante desgastados. Los caninos no terminan en punta, sino que están puliditos.
Y luego también, pues a nivel muscular, muchas veces, pues eso, como estás en tensión con los músculos, estás teniendo una contracción durante las noches, pues por las mañanas suele doler, sobre todo por las mañanas, porque has estado toda la noche apretando. Te levantas más cansado Te todavía. levantas como, sí, un cansancio como si de hubieses boca. estado con un chicle toda la noche. Sí, sí. Entonces, ese dolor, bueno, pues se manifiesta en los músculos y, como decía, es referido a otras partes, como son los dientes o la articulación. Y eso pues lo vamos palpando los músculos hasta dar con el que está apretando. En función del músculo que sea el que más hiperactividad tiene, pues tenemos el bruxismo céntrico, el bruxismo excéntrico. También hay dolores de cabeza idiopáticos, eso también lo tenemos que hacer un diagnóstico diferencial con una migraña. ¿Qué es eso de un dolor de cabeza idiopático? Pues que aparece sin más. ¿Ah, por sí? ejemplo, por la mañana. Por ejemplo, la diferencia con una migraña es que una migraña es un dolor de cabeza vascular, o sea, producido por las arterias que se dilatan y es periódico, pues eso lo puedes tener todos los días a una misma hora o todas las semanas con regularidad. En el bruxismo no, de repente aparece y es un dolor, pues eso, pues más o menos en el temporal, en la zona del temporal. Y supongo que os remitiréis pacientes una a otra o unos a otros, ¿no? Sí, totalmente. Porque tú también lo puedes identificar, Maripaz, el Claro, bruxismo. efectivamente. Es un poco primero, sobre todo por la clínica. Pues bueno, la historia que te comenta la persona. Y además es que es algo que... lo malo que, claro, esto lo identificas ya cuando ya la dolencia que tiene la persona ya es bastante importante. O sea, que a veces es difícil identificarlo en el inicio. Entonces, digamos, como existen también como 3 fases dentro de la clasificación, dentro del bruxismo, pues la primera fase es la que rara vez se puede identificar tan rápido. Entonces, claro, cuando ya es la persona que ya empieza a decir, es que tengo mucho dolor, ahí ya estamos hablando de un grado, pues un grado 2, un grado 3, que ya, digamos, está más instaurado. De todas formas, luego también comentarle que el tratamiento en sí, que parece que no, pero duele, como se trata un músculo cualquiera que tiene una contractura, pues igual, además es un dolor un poco bastante agudo. Entonces, pero bueno, que se trata y sin ningún problema y... Es mejor tratarlo a tiempo que dejarlo, ¿no? Que dejarlo pasar. Sí. Ahí no voy a ir que me van a hacer daño, no. Cuanto antes lo hagamos mejor porque si no, más daño. Efectivamente, más dolor porque sufriremos. además luego es que se tienen problemas incluso a la hora de abrir la boca, se me refiero. Claro, si estamos constantemente apretando, llega un momento que quiero estirar ese músculo y no puedo. Entonces, claro, existen problemas de gente que luego dice, es que intento comer un bocata y no me abre la boca. Claro. O sea, que es que pasa eso. Entonces, mejor cogerlo a tiempo y decir, venga, pues bueno, vamos a tratarlo y además evoluciona bien. Claro, está claro que hay que tratarlo depende del estadio en el que estés, pero que bueno, que funciona y que son cosas que tienen solución. Claro que sí. Y además, vosotras nos ayudáis a poner solución a esos temas, a esos dolores, a esas tensiones que puede provocar el estrés de cada día. Terminamos este espacio. Oye, qué interesante que nos vayamos acercando a estas cositas que parece que no nos planteamos, pero que las podemos sufrir, ¿no? O que si no oímos a otros decir, oye, que es que me pasa esto, tengo bruxismo, no te planteas que tú lo tengas también, ¿no? Pues muchas gracias a las dos. Maripaz por estar en esta mañana con nosotros y Luzmila Conde, muchísimas gracias. Vale, muchísimas gracias.